Нанҳәамза 19 2017 шықәсазы Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Беслан Дбар хадара ззиуаз аделегациа усутә ныҟәарала Ҭырқәтәыла иаҭааит. Аусутә визит хықәкы хадас иаман аԥсуа хылҵшьҭрақәа ахьынхо ақыҭақәеи ақалақьқәеи рҭаара, урҭ рԥылара, рабадырра, рацәажәара. Беслан Дбар арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы напхгаҩыс уажә ааигәоуп данарҭаз. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы иаҳасаб ала Ҭырқәтәылаҟа ицара раԥхьатәиуп. Аделегациа аилазаараҿы иҟан аџьынџьуаа рымадаразы аҟәша аиҳабы, аиҿкаара азинтә ҟәша аиҳабы, асоциалтә бзазаратә ҟәша аспециалист хада, ҳџьынџьуаа рымадара аҟәша аспециалист хада. Аԥсуа делегациа Ҭырқәтәыла рыҟазаара амш хәаԥштә беиан аиԥыларақәеи аусутә ныҟәарақәеи рыла. Нанҳәамза 20 рзы аделегациа алахәылацәа аҭааит ақыҭа Қаиалар. Ари ақыҭаҿы инхоит 280 ҵзы аԥсуаа. Араҟа еиҿкаау адернеқь аҟны иаԥҵоуп аҿар рҟазара аарԥшра ахьрылшо ахаԥшьгаратә театри амузыкатә кружоки. Беслан Дбари Қаиалар ақыҭа анхацәеи реиԥылараан ирзааҭгылан ирылацәажәон аимадара арҭбаареи арманшәалареи рзыҳәан иҟаҵатәу аусмҩаԥгатәқәа. Ажәлар еиҟәшаз, ҳаԥсуа жәлар иԥсаҟьаны адунеи иалаԥсоу реидкылара, ҳаԥсуа жәлар реибарбара, насгьы аԥсуа идунеи аҵаҟа ажәлар, аԥсуа жәлар реидкылара, абриоуп хықәкы хадас иамаз Владислав Арӡынба инапы зҵаҩыз адокумент. Исҳәар сҭахуп, шәки бжаки шықәса ҵуеит, ҳмилаҭ, аԥсуа милаҭ, дара рыԥсадгьыл иқәҵны. Уи зыхҟьаз ҭоурых ҳалагар ара уаҵәшаанӡагьы ҳадхалар ауеит. Аҭоурых ӡеилагьежьра, хымԥада, ҳара ҳмилаҭ ирывымсит. Уи аганахьала иуҳәар алшоит. Аԥсуа жәлар, ҳаи, анаџьалымбеит, рразҟы цәгьазаарын убо ҳәа уҳәар ауеит, аха даҽакалагь уанхәыцлак, ҳарҭ аразҟы бзиа змаз милаҭхеит. Ҳарҭ ҳшымгәыӷӡоз, ҳара ҳхатәы ҳәынҭқарра ҳауеит. Ҳшымгәыӷӡоз, ҳара ихьԥшыму аҳәынҭқарра ҳахьӡ ҳхылеит. Ари, хымԥада, ус баша иҟамлаӡеит. Ари азы аԥсуа жәлар ашьа карҭәеит. Аԥсуа жәлар еибашьит. Рыԥсадгьыл рхьчеит, рбызшәа рхьчеит. Убри аибашьраан абри ҳдиаспора ду, шәыҷкәынцәа убра иҳавагылан. Убра ҳҽеидаҳкылеит, убра ҳмахәҿа еибаҳаркит, иара убри ауп аиааирагь ҳзырга. Агәра ганы сыҟоуп, наҟ-наҟтәи аҳәынҭқарра аргылараҿгьы абри ҳмахәҿа аибыҭара ҟалар, ҳахшыҩ еилаҳҵар, ҳҳәынҭқарра иҵегь аӷьараҳәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирылагыларатәы ишыҟало агәра сгоит. Ари ҳара иҳазкны ишьақәдыргылаз, абри архынҳәрахь зхы хоу акомитет ҿыц иахагылаз Дбар Беслан ҳаишьа ду, раԥхьа аус зцызуа ҳәа дхәыцны, ара ҳфедерациаҿы, ҳафедерациа еиҿызкааз ҳдернеқьқәа ахьыҟоу дааны еилыскаауеит изықәцәоу, аус зцызуа, аус зцаасҵуа, иеицхраауаны ҳаҟоу, џьара ҳаицааиуеит, ҳаихәыцшьа иҵаулны, ирацәаӡаны пату ақәсҵоит раԥхьаӡа, убри еиҭасҳәап. Анаҩсан, ари, убри акомитет аҿы уажәаԥхьа аус зухьоу изегь акакала пату ҳақәырҵеит, рааԥсара маҷымкәа иҳадуп, аус еицаухьеит, убра уи адагьы, нас уи уаамалагьы гәӡым, аха ҳара ҳназыдгылуа ҳаннеилак, акы ҳҭаххашазаргьы, акы ҟаҳҵашазаргьы, раԥхьаӡа ҳара ҳназыдгылуа, аҳәынҭқарра иаду убри акомитет ахьынӡашьақәгылоу, ҳарҭгьы абра раҳа ҳамч, ҳшьамхы раҳа иӷәӷәоушәа агәаанагара ҳнаҭоит. Иара абра иаарагьы ирацәаӡаны иҭабуп ҳәа сиаҭабуеит. Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа Аԥснытәи аделегациа гәык-ԥсыкала ирыдыркылеит, еиуеиԥшым азҵаарақәа цәырганы рыгәҭыхақәа рҳәеит, иалацәажәеит Аԥсны атәылауаҩра ирмарианы аиуразы иҟаҵатәу. Еизаз ҳџьынџьуаа рхыԥхьаӡара рацәала иқәдыргылаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵеит Аԥснытәи аделегациа алахәылацәа. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахьӡала Беслан Дбар адернекқәа реиҳабацәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа риҭеит. Уи ашьҭахь идырбан Аԥсны иҭыхыз аԥсадгьыл иазку авидеонҵамҭа. Аусутә еиԥыларақәа ирыцҵан адырҩаҽынгьы. Нанҳәа 22 рзы Ҭырқәтәыла Анкара ақалақь аҟны имҩаԥысит Кавказ акультуратә хеидкылақәа рфедерациа ахаҭарнакцәа рԥылара. Астолгьежь аҟны дықәгылеит Кавказ акультуратә хеидкылақәа рфедерациа аиҳабы Иашар Асланкаиа. Аиԥылараҿы инарҭбааны ирылацәажәеит аимадарақәа рырҭбаареи аусеицуреи рзы иаҭаху апрограмма ашьақәыргылара. Убри аан Аԥснытәи аделегациа ахада Беслан Дбар инаҵшьны дазааҭгылеит Аԥсны аҳәынҭқарра иалшо зегь шыҟанаҵо, зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ахынҳәра зҭаху, мамзаргьы ихынҳәыз адгылара рыҭареи анхаратә-бзазаратә зҵаарақәа рҿы реиқәыршәареи рзы. Шәа шәызҿу аус аҿы аидгылара шыҟоу сдыруеит. Шәа шәызҿу аус аҿы уара уаԥсыуоуп, уара азахә уитәуп ҳәа ара ҩшара ыҟаӡам. Шәус акоуп. Абызшәа аиқәырхара, акультура аиқәырхара, ажәытә џьынџь ахь ахьаԥшра, уи ҳамамзар ауӡом, избанзар уахьгьы шьоук гәыӷны иҟоуп. Абра иҟоу аамҭақәак роурама игьежьуа зыҟаларыма ҳәа, убарҭ апроцессқәа абыржәы хар амамкәа идәықәлоуп. Иахьа адунеи аҿы ажәларқәа зегьы дара рхатәы, дара ртрадициақәа еиқәхандаз ҳәа абри аус иашьҭоуп. Хымԥада, ҳарҭгьы убри атенденциақәа ицо, ҳарҭгьы ҳрыццалароуп акәымзар, ари аглобалтә процессқәа имҩаԥысуа аглобализациа ҳәа иҟоу ҳамфар ауӡом, амилаҭ маҷқәа. Убри ҳмыхьразы адернеқь ыҟоума, абызшәа дырҵатәума, аҭоурых дырҳатәума, аҿар изҳауа, иара Кавказ ажәларқәа ртрадициа иатәу ала рааӡара, уахь рхьарԥшра, убрахьгьы рашьцәа шыҟоу абри амилаҭ реидкылара аҭахуп. Убарҭқәа зегьы иахьа аԥсуа ҳәынҭқарраҿы хаҭала ҳарҭ аԥсуаа абри даараӡа ахшыҩ зышьҭра аҭаны, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны инхо аԥсуаа ҳмаҷуп. Иҭырҭәааны лахьынӡа-ҩахьынӡа ҳанхаратә ҳаҟам. Избанзар, аӷьырак ҳмилаҭ иԥсаҟьаны адунеи иалаԥсоуп. Убри ауп хықәкы хадас иҳамоу ҳарҭ. Еилых ҳзыҟаҵаӡом, дадыгоуп, дазыхәоуп, мамзаргьы даԥсыуоуп ҳәа. Сара Аԥсны сынхар сҭахуп ҳәа знеиз, бзиала даабеит ҳәа иаҳәа. Беслан Дбар арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахьӡала Кавказ акультуратә хеидкылақәа рфедерациа ҳамҭас иаиҭеит Аҟәа асахьа зну аҿыханҵатә усумҭа. Иара убри аҽны Анкарантәи Аԥснытәи аделегациа Диузџье ақалақь иаҭааит. Араҟа имҩаԥысит аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа ахаҭарнакцәа рԥылара. Иара убас ари аиԥылара рхы аладырхәит аԥсуа культуратә хеидкылақәа рнапхгаҩцәа. Аԥсуа милаҭ еидкылатәуп, уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам, иҳәеит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Беслан Дбар еизаз рҿаԥхьа дықәгыло. Беслан Дбар сеишьа ҿыцны аҳәынҭқарра иганахьала маҵурак урҭеит, аиҳабыра, убри аганахьала диаспора иаау ҳашьцәеи дареи ҳареи ҳаибабап ҳәа Ҭырқәтәыла шәааит, уахагьы Дузџье инхо аԥсуаа наҳкыдыслап шәҳәан, аранӡа шәааԥсеит, даара иҭабуп, шәаҳҳәара ҳҭахуп, бзиала шәаабеит. Шәнапы ианырҵаз аусгьы бзиала имҩаԥуго Анцәа агәамч уиҭеит, абзиара уиҭеит, ҳаргьы уаанӡа ҳаҟоуп, жәаҩа-нахыс бзиала ҳаибабо, ҳаибаҳәо Анцәа ҳҟаиҵааит, шәахьааиз Ҭырқәтәыла ҷыдала Дузџье ақалақь аҟны шәахьааиз даара иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Бзиала шәаабеит, абзиара шәымаз. Аиԥылараҿы иазааҭгылеит аԥсуа бызшәа аҿардырҵара иадҳәалоу апроблемақәа, инаҵшьны иазгәарҭеит ҳџьынџьуааи ҳаԥсадгьыл иқәынхо ҳауаажәлари реимадарақәа иҵегьы ишырҭбаатәу, ишырӷәӷәатәу. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа хылҵшьҭрақәа рхаҭарнакцәа аҳәара ҟарҵеит ҳџьынџьуаа рхәыҷқәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа Аԥсны ирхыргаларц азы аиҿкааратә усурақәа рымҩаԥгаразы. Нанҳәа 24 рзы Ҭырқәтәыла имҩаԥысит аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа ахаҭарнакцәеи аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилаки аделегациеи реиԥылара. Уи аҟны даҽазныкгьы иалацәажәан иаԥсуаам адыгақәеи аубыхцәеи Аԥсны атәылауаҩра риура азҵаарақәа. Беслан Дбар иҳәеит, еилых ҟамҵакәа, дадыгума, дубыхума, Аԥсны сынхарц сҭахуп ҳәа иааиз бзиала уаабеит ҳәа дышрыдыркыло атәы. Абри еиԥш иҟоу агәаанагара соуит, сашьа Ахмед ицәажәара иаҵшьны иазгәаҭан, аашықәса хыҵуеит абра афедерациа аус ауеижьҭеи, насгьы иара абри аҭыԥ иҭоурыхтә ҭыԥхеит. Избан акәзар, ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит, раԥхьаӡа акәны Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарраҿы Аԥсны аҳәынҭқар далырхуеит ҳәа алхрақәа мҩаԥыжәгаратәы аҭагылазаашьа хьаԥышәҵаз. Хымԥада, ари политикатә зҵаара дуун, иалҵру, иаламҵру ҳәагьы агәаанагарақәа ыҟан, аха иалшәыршеит, ишәылшәыршеит, хымԥада, ари зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп. Егьи анаҩс, абра Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә центрқәа зегьы рфедерациа аилак иалоу абра шәеиқәшәаны шәыҟоуп. Иахьа аӡәык-ҩыџьак ҳақәымшәазаргьы, иаҳдыруа усқәа ыҟоуп, еилкаауп. Исҳәар исҭаху убриоуп. Абра иахьа шәара иалшәхуа аполитика Ҭырқәтәыла зегьы аԥсуа дахьыҟоу, убри дахаҵгыло аҭагылазаашьа аԥышәҵаратәы амчгьы шәымоуп, алшарагьы шәымоуп. Убри сара инеилыскаауа убасҟаноуп, аҩызцәа, абра смаазҭгьы са исзымдыруа, уаҳа дунеихан исзеилымкаауа усқәагь ҟалар ауан. Аха ара исбаз рацәахеит. Шәара ишәҳәо, шәара шәусура, уахи-ҽни шәызхәыцуа аус, хымԥада, хык џьара еицҭаҳаршәошәа сгәы иабоит, ҳусқәа шыманшәалақәогьы агәра сгоит. Нанҳәа мза 25 рзы Аԥснытәи аделегациа ҭааит Инегиоль ақалақь аҿы еиҿкаау аԥсуа культуратә центр. Уи аиҳабы Ирфан Қапба асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәа иазгәеиҭеит Аԥснытәи аделегациа Ҭырқәтәыла аҭаара ҳџьынџьуаа гәахәара дула ишрыдыркылаз. Убри аан иара иҳәеит ас еиԥш аиԥыларақәа, ҳәарада, ҩ-ганк реизыҟазаашьақәа рҳәаақәа еиҳагьы ишдырҭбаауа. Ирфан Қапба иажәақәа рыла, ирацәоуп азҵаарақәа, урҭ рахьтә иҟоуп зыӡбара хымԥадатәугьы. Убри аан хазы иалкаан иалацәажәан ҳџьынџьуаа рыбжьара аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаарагьы. Адернеқь аусзуҩцәа ирҳәеит аӡәырҩы агәаҳәара шрымоу рхатәы бызшәа аҵаразы, аха арҵаҩцәа шырзымхо. Убри аан Беслан Дбар иазгәеиҭеит Аԥсныҟа даныгьежьлак ари азҵаара хшыҩзышьҭра аҭаны аӡбара иҽшазикуа. Иара иажәақәа рыла, ҟаҵашьа змам ыҟаӡам, аԥсуа бызшәа арҵаҩы изҵаарагьы аӡбара алшоит. Аиԥылара цон акраамҭа, ирацәан, егьи ҭбаан излацәажәоз атемақәа рхырхарҭақәа. Уи хыркәшо иҳәан лассы-лассы, иалымҵыргьы, ас еиԥш аиԥыларақәа Ҭырқәтәыла еиԥш Аԥсынгьы рымҩаԥгара традицианы ишыҟаҵатәу. Ари аусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны аҵыхәтәантәи аиԥылара мҩаԥысит нанҳәа 26 рзы Сҭампыл ақалақь аҿы. Аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа ахада Ахмеҭ Хапат аԥсуа жәлар зегьы ирыдиныҳәалеит аҵак ҷыда змоу ари амш. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аныҳәа араҟагьы иазгәаҭан. Хыԥхьаӡара рацәала еизаз ауаа ирҳәон рабацәеи рабдуцәеи ашәышықәсқәа рыҩныҵҟа иззықәԥоз ахақәиҭра агәрагареи азхаҵареи дара рзы алымкаалатәи аҵакы шамоу. Иаха аныҳәа дууп ҳәа исыԥхьаӡауеит. Избан акәзар, абри 20 сқәшьа, 40 сқәшьа, 60 сқәшьа ҳазхәыцыр, ҳгәаанагарагьы иалаӡамызт, азхаҵарагьы ҳамаӡамызт. Аԥсны аҳәынҭқарра ахыԥшымра иоуеит, ахақәиҭра иоуеит ҳәа, насгьы азхаҵара иоуеит ҳәа. Иаха исгәалашәеит, 2008 сқәшьаны Аурыстәыла ҳазхарҵаз, сара сааӡамызт Истамбул, нахыс даҽа қалақь сыҟан, уира сааигәырӷьаҵәан, сусгьы саҟәыҵны, афқьаҳәа Истамбул сааит. Санааи, ажәлар ирацәаны еизан, уира еигәырӷьаны иҟан, 1000 еиҳа уардынақәа, афлагқәа, абаираққәа ҳманы Истамбул чаан бзиала ҳәа абуаса ҳаигәырӷьаҵәа ҳаҟан. Сара хаҭала Урыстәыла аҳәынҭқарра иҭабуп ҳәа расҳәоит, ҳагәлацәа. Азхаҵара ҳарҭеит, ацхыраара ҳарҭоит, ҳауаажәлар ирцхраауеит, ирхьчоит. Сара абуаса азхаҵара сымоуп, адунеи аҳәынҭқаррақәа изегьы азхаҵара шҳарҭо. Акызаҵәык аҳәара ҟасҵоит, ҳаҟәымҵроуп ҳаԥсадгьыл ахыԥшымра, ахаҳәиҭра. Шьаҿак шьҭахьҟала ҳамцароуп. Ҳаԥсадгьыл ҳаҟоуп, ахаҳәиҭра ҳамоуп, аҭынчра ҳамоуп, абаиарагьы ҳауеит, аҭынчрагьы раҳа-раҳа иацҳҵоит. Акызаҵәык ламысла, патула, ԥхӡыла ус ҳуроуп, хшыҩла. Абуаса аамҭақәа ааиуеит, хәыҷык адунеи ажәлар изегьы ирзыцәгьоу аамҭақәа ааиуеит ҳәа схәыцуеит. Еилацәажәоит уажәы абри ауаҩ дуқәа, апрофессорцәа. 20 сқәса рышьҭахь адунеи иҟоу хаԥхьаӡарала иаҳҳәап, 7 миллиардк ауаҩы ыҟазар, хԥеи бжаки аус рмоуа иаанхоит. Асистема чаԥсахоит. Чазыҟаҳҵароуп иааиуа абри асистема. Ҳгәқәа, ҳгәаанагарақәа, ҳахшыҩқәа еилатәаны, ҳмаҟәҷқәа еибаҳаркны, ус адҵа ҳуроуп. Ҳаԥсадгьыл ҳхьчара ҳашьҭалароуп. Ҳара даара ҳгәы иахәеит иаха ҳаԥсадгьыл дуӡӡа адемографиа ҳәа иаҳҳәауа аиҳабы даҳзааит. Аԥхьатәи иаразнык данарҭаз абра даҳзааит. Ари ҳара даара агәахәара алаҳхуеит. Избан акәзар, даҽа қалақь, даҽа ҳәынҭқаррак дымцаӡакәа аԥхаӡа ҳа даҳзааит. Абри ҳаԥсадгьыл ҳара иҳақәыртәуа патуп ҳәа иаҳԥхаӡауеит. Иҭабуп сҳәеит иааиз асасцәа. Беслан Дбар Андреи-иԥа, иҩызцәа изегьы, даҽазнык бзиала шәаабеит ҳәа расҳәеит. Абуаҭ аиааира иаазышьҭыз ҳаиҳабы Рауль Џьумка-иԥагьы салам дуӡӡа изысшьҭуеит. Иахьатәи амш идысныҳәалоит, ҳауаажәлар ишьыдысныҳәалоит изегьы. Абзиарақәа, агәырӷьарақәа, аҭынчрақәа рҿы Анцәа ҳаиқәшәа иҟаиҵаат. Аԥсныҟа агьежьра мшк шагыз аԥсуа делегациа ахаҭарнакцәа рҭааит Сҭампыл ақалақь аҭоурыхтә-культуратә ҟазшьа змоу аргыларақәа. Аусутә ныҟәара аихшьаалақәа ҟаҵо аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Беслан Дбар иҳәеит, иааидкыланы аиԥыларақәа маншәаланы имҩаԥысит ҳәа ишазиԥхьаӡо. Агәрагарагьы ааирԥшит урҭ хымԥада алҵшәа бзиақәа шроуазы. Ҳара хықәкыс хадас иамоу убриоуп. Аԥсуа дернеқьқәа Ҭырқәтәыла иҟоу зегьы, дареи ҳареи ҳаибадырра аԥхьа иргыланы, анаҩс ҳхьаа-ԥаақәа реибыҳәара, хымԥада, ара азҵаарақәа маҷны ишцәырҵуа агәра ганы сыҟоуп. Иҟаҵоу шырацәоугьы, иҟаҵам ҳазхьымӡаз азҵаарақәа маҷымкәа иҟоуп. Убри аганахьала аҳәынҭқарратә политика, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ашҟа аргьежьразы еиқәнаршәараны иҟоу апроектқәа реиҿкаара, насгьы цқьа иҭҵааны, убарҭ зегь реиҳа ипроблемақәоу азҵаарақәа рымҩақәҵаразы хымԥада ара ҳмаар ауамызт. Анаҩс, ари Аҟәа ҳтәаны мацара ари еиԥш иҟоу аус ду анагӡара шамуа зегьы еилышәкаарц сҭахуп. Ари азҵаара, арепатриациа аилак амацара иазҵаараӡам, ари аҳәынҭқарра зегьы иазҵаароу зҵаароуп. Уи аҟнытә иҳагу иҳабзоу еибаҳҳәар акәын. Иаҳнарбеит аиқәшәарақәа имҩаԥысуа. Иарбан зҵаара хадоу иахьа ицәырҵуа? Хымԥада, ари анормативтә ҵаҵаӷәы змам азҵаарақәагьы ыҟоуп. Убри анормативтә ҵаҵаӷәы змам, ус баша ԥсуаҵасла аӡбра акыраамҭа ҳцәагеит. Иахьа иаҭахуп ишәаны изаны, иақәҳарџьраны иҟоу ахарџь дырны, ашәҟәы ианҵаны, усԥҟа ҳасабла иҳадаҳкылар. Иаҳдыруазароуп квотала, иахьа 100-ҩык роума, мамзаргьы 500-ҩык роума заҟаҩ ҳазҳадкыло. Иаҳзеиқәыршәома абарҭ ҳџьынџьуаа уахь, уаантә ара Аԥсныҟа иааиуа ҭыԥла русурҭа, ртәарҭа, ргыларҭа, рхәыҷқәа рҵара иурҭақәа, абарҭқәа зегьы цқьа иҭҵааны амҩа иқәҳамҵар, ус башала унадххылан иуӡбо усӡам, ари ус дуны иҟоуп. Иазгәаҭатәуп уаанӡагьы рхы иадырхәоз апроектқәа, аха ишнеи-шнеиуаз ус баша икаӡаз ҟалеит, ахаҵгылара змоуаз акы ыҟазар ҟалоит, убарҭқәагьы раԥхьа иргыланы аҿартә политика, ҳдиаспора рҿартә политика. Ҳдиаспора анс ҳҳәа, ас ҳҳәа, иахьа аҿар абызшәа аганахьала иҵахарақәа рымоуп. Уи апроблема иара Аԥсныгьы иҳамоуп. Убри аҟнытә раԥхьаӡа иргыланы ауаҩы идыруазароуп дызмилаҭу. Ауаҩы саԥсыуоуп ҳаниҳәа, ари изырҳәо акы ицзароуп. Уи баша қьаадк ҩны акәым, абра игәы иҭазароуп. Абри игәаҿы ианыҟала, ақьаад имоуаргьы, иара дшаԥсыуоу наунагӡа идыруа даанхоит. Убри хадара зутәуп, убри аԥхьа иргылатәуп, ус анакәха, иаҭахузеи, уара уԥсыуоуп мацара ҳакәымкәа, уаала, баба, иуҳарбап уџьынџь дгьыл. Абра унеир, иубап хаҭала уабдуцәа, урҭ рабдуцәа рыдгьылқәа ахьыҟаз, Дал ахьыҟоу, Ҵабал ахьыҟоу, Цандрыԥшь ахьыҟоу, Гьечрыԥшь ахьыҟоу ҳәа абас Аԥсны иналга-аалганы идҳарбар, убасҟаноуп рџьынџь ԥсадгьыл ашҟа агәыблырагьы анроуа. Абри, хымԥада, ихадоуп ҳәа сгәы иаанагоит, абри ҳдиаспора рҿар, абри аҳәынҭқарратә политика аҭаны амҩаԥгара. Насгьы лымкаала аԥсуа телехәаԥшцәа ираҳар сҭахуп. Абри аԥсуа зҵаара, абра Ҭырқәтәыла иқәынхо аԥсуаа заҟа иҳаҵҳаҵо иашьҭоу. Русқәа ааныжьны, ахаҵгылара иарҭаз, ахарџь ду иҳақәдырӡыз, анеи-ааира мацара ҽнак 1000 километр еиҳаны ҳанныҟәоз ыҟан. Абарҭқәа зегьы хаҵгылара зызуз, адернеқьцәа реиҳабацәа рызегь рыхьӡқәа сзымҳәар саҭарымҵааит. Анаҩс, иара абарҭ адернеқьқәа еидызкыло афедерациа. Хаҭала Аҳмеҭ Хапат, сашьа, уххь згеит ҳәа сахьыҟазаалак исҳәалоит. Абри мызкы хи аҵыхәеи ала зныкгьы ҳаибабаанӡа иареи сареи ҭеллагьы ԥсышәа еибаҳамҳәаӡеит. Инапы аанкылан, дгәыдкылан, ушԥаҟоу, сашьа ҳәа, абри амш сазԥшын, Анцәа иҽеихаратәа абри Анцәа ҳахьигӡеит, анаҩс ҳус еицура дшарҭбаауа сдыруеит, анаҩс иҵегьы ҳусқәа шыманшәалахо агәра сгоит, агәра ргароуп аԥсуаа зегьы, ҳаидгылароуп аԥсуаа зегьы, ҳамч еидаҳҵароуп аԥсуаа зегьы, иаҭаххар ҳмалгьы ҳхы иаҳархәароуп ҳажәлар реидкыларазы. Абри ҳалшо Анцәа иҟаиҵааит, ҳаԥсуара Анцәа иумырӡын. Нанҳәа 27 ауха Аԥснытәи аделегациа аҩныҟа амҩа иқәлеит. Алиас Корсаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.